MLA Bidya Sing Engleng legal notice neliphan nangpalerok. Legal notice la abangke lahenlo. Jongsi 7 days angbong 10 crore pipe pute neli nangcheman chini. Neli men Sarnoi Rongpi, neli North East News Focus News Channel CEO and founder lo. Kosonlo ha, don marlitum, nanglitum ke Karbi Anglong pherangke atum ke kosonlo mathapo nane ho. Kedamtang Mirdalin Teronpi pen, kopiloma pupo, laso MLA mek throk he. Laso alam aputhak kabisarji pu alam pachethang, inut alam pachethang labangso reporter aphan kuti kep atangka kademand. Nangtum reporter atum ke kopilo kipudunpo, pherangke atum ke. Kuti kep atangka kademand ke lake komso kalilo. Hisap si lam pudam pulote kuti kep atangka rideng do pulote reporter ta klemkledetpo bol ho, laso amonit ta di. Kave si kechongdat, kechoklem lo mati di, kata cyber saita. Inut MLA set le gundagiri chepaklang. Amenang a-order dur keheno chichini lor aphi ta gundagiri chepaklang. Notice pidam thulang. Kuti kep atangka nangpini puke, oh, arnam. Kopi ajatlo lake. Kachoklem kechokche methang. Ako poisa kademand dam abangke reporter atum aphan. MLA power lapulo di. Hala Mirdalin Teronpi an lakh thomkep atangka thoklun abangke thangta kali. La Karbi Anglong reporter atum kopiloma pupo, kesung keboi, keplang kekhi, keklem kedam, kechok kechokche atum aphan kepaklang. Ko-an non ne alangphan amat paklanglo, alangli. Konat ma mai meeting kedun ajat to ho, pini ne alang kopipi ma keklem kedam asai heihui ta reporter atum si kepaklanglo. Lasi la kuti kep kademand nangke aron ave, alangli mate chini nangji, alangli MLA set le kosonsi kuti kep atangka kademand hai mai reporter aphan angtha. Lake MLA kali, kuti kep atangka ke kelong aphan sungkrungji lata, 7 days angbong alam dola. Pini kuti kep alam kali, lakh pho lakh therok anta longji aphan sungkrungji. Emergency ke 7 days angbong ke, aningkan kali 7 days angbong, eri angbong. La-an pin aphu di. Alangli mat tame 7 days angbong ke kuti kep atangka payment long un-edetji tahai. Era ta poisa chobirti chobirta menang do-i mene la-an pen ke, sitame kuti kep atangka ke kosonlo lake, lamso kali mati di don atum. Inut amonit kuti kep arideng tangka dolo pute bhari kopiloma pupo businessman pini ne si klempo mati di, bhari kethenei amonit lo mati di. Ili Karbi angbong kuti kep atangka komat arideng si dolo ili Karbi Anglong ke. Doji ave MP, MLA, CM, EM atum lanchot li. Itum ke konatlo dopo. Reporter atum ta ave la-an atangka ke, konatlo dopo ke. Halatum ta news chobonai chot. Lahai pensi chochot latum ta konatlo kuti kep atangka ke longthekpo di. La-an aphu kave si Mirdalin Teronpi aphan ta kelem relo laso sarbura, langtha mathatha. Kuti kep atangka ke lamso kali mati di. Inut reporter aphan kedemand kuti kep atangka ke lake. Kehang ke lake hisap damtha. Kopiloma pupo gunda atum kidnapper atum seta la-an klemkle bo, kuti kep abang demand me bo. Komarli Karbi Anglong kuti kep atangka do abang e komsomji, nanglitum anchotji, CM, EM, MP, MLA nangtum anchotji bon la-an atangka do-i ke. Reporter atum le konat atangka lo, la-an atangka pipo ke. Asap so matha pen le demand hai ko. Na kejoi pen ne Mirdalin Teronpi aphan le 30 lakhs tangka thok un, laso kali to non nangli chepangrum thi pulo ma. Kuti kep atangka ke komso kali hu. Komarli. La-an an ke amethang keklem kechokche abang chelangle si rat aso aphan ako kether kehap thulang. Mane laso amonit aphan ke, laso news aphan ke paben choi pu ya lo bon matha abang ke kuti kep ane demand ne. Nete laso amonit aphan abang ke paphere dukpo, ther-itpo. News ajat ta selam longledetji pu tong mathalo ne pini. Seta matha nangne nangli di, la news arni silom nangliphan nang-demand pu bom ma, humni hansi pulo. Lason amen ta tingnedetlo. Sitame nangliphansi pulo, nangli phere nangne, nangli along ke nelitum rat atum do, nelitum kethe keding atum do, ako rat atum nangsaidun dunthuji. La kangnutin na chedondetlo, nangliphan kuti kep kali lakh isi anta nang-demandji aphan ta nelitum rat atum nangchedondundetlo, athe alang keklem kechokche apot pinak mati di lake. Hala kam langno kechoklem ningke therak re le non alam chebisar le pilo therak ning lang di. Ton nanglitum. Si lake matha nangne nangli ta. Thangnat ta kesung ave lake matha re nangne, la nangning chepabi nangne, nangli ke a-role lo, mane nangli duty lo lake, me heno ta nangli ke pe, nanglitum ke paklang ni atum lo, lasi nangli phere ri, lason nangther nanghap pusi nangli phere ri, rat atum do. Jongsi nangther nanghap pute non ason nanglitum video si selam de non, rat athengno van de non, nangli nuvet un-e akam rat atum nangchetudunpo. Lasi matha nangne nangli ta. Jonghe setame rat atum do kechokche aphan ke kangsai ning ke rat atum si theklo. Lapen nangliphan kuti kep nangke-demand ta nangli pi nangnelo, rat atum si nangsai pipo. Anchotlo. Ning oi nangne, ning bi nangne, phere nangne, jan nangne, nanglitum a-duty lo. Me heno ta nanglitum ke rat athengno van ni atum lo. Ako nangli, la-an nangli hakok kethe apot choro parlo nangliphan. Kadokave arat ta nangliphan choro lo, ne je la-an a-power lo nangli rat aphan paklang hailo. Si lason paklang bom nangpo, kechokche atum aphan ke arlo kepi peli athak si van nangji, rat athengno si paklang nangji, keheno kechokche atum aphan ke ketiaba ta bijoi nangne, dipjoi nangne, dipjoi pulote thebom, thebom, thebom pu mo aphi ke konat lo neli dam na som ni asi. Non kangsai ya tarik nanglelo, tarik 4 mati di, tarik 4 si kangsai mati di. Non avelo arni, avelo arni komhek lo, laso apot kachephere si ako news along klangthu hamna pu kachephere si di. Ano tangka nanglitum aphan nang-demand lo. Masap ta phere ri, netum, ilitum Karbi arat atum do. Nangliphan nangcherapdunji. Si nangli klem kedam mesen apot choro parlo. Kurvangthu. Ansose klem me dam me nangliphan arnam hirjume pidonang, nelitum ta nangliphan arnam hirjume nanghangpi bomji, nangli keklem kedam along kaike ta arnam nangliphan nangpacherap nangpachetudun ver nang. Kardom, bye.